¿Cuál es el mejor día? Hoy. Hoy. Ella es domingo, el cuerpo lo sabe. Ajá. ¿Para qué sí? Ay, dale. ¿Para qué sí? 20 años. 20 años. Jonathan mordí. Cuquita, cuidado con la pata. Y la guinda, muchacha. No, es que ella venía así. Por eso es que Hágale usted. No, vaya. Que yo voy, va. Ah, no, usted, usted lo va a hacer. digamos que yo iba Espérame, con la Cuquita, vamos a imitarla. Digamos que iba con la cámara. Espere. Vamos a hacer un simulacro. Vamos a hacer un simulacro. Esta me la quiebro. Ah, cabal. No, gracias a Dios que no me quebró la pata. No es raponia, Cuquita, quiero ver. Está por aquí que ya la llevo el hoyo. No, pero peligroso. No, es peligroso. Sí. La chiquita que está aquí le llevo el pie. Es que porque como usted dice que vean La cámara va. entonces ella sí iba viendo la cámara. Oye, Cuquita. Cuquita. Chócale, Cuquita. Conmigo sí la pichis. Y conmigo la va a chocar. Es que esa es la misión de un camarógrafo fiel a su trabajo, ¿va usted? Mire, Quebrarse las patas. chiquita, para que no llore le voy a dar un consuelo, mire, ¿tiene ver? Por eso es la que hablaste. Cabal. Mire los del 4, los de 4 Visión, eso les pasa de todo, mi amor. Mire los de Tele 2 también, les pasa de todo, porque... Es parte del oficio, Cuquita, no se preocupe. Todo, mira, aquel día ya caía en el río. Va. Sí, cabal. Ya, Cuquita. Mira, a mí también me pasa de todo, para no se me estoy imitándolo, mire. Ahí le prendió. Él viene echado- ahí en la cosa. Bueno, sigamos. No, después aquí el Hey, bicha,